Ayvanlar ne aytalar? Asan Çergeyev. Köbelek. Menim ömrüm pek azdır, Quvançım tek bir yazdır. Tüşme, bala, peşime, Men keteyim işime. Sığırçıq. Sızğıra da yürem men, Küzde qaytıp ketem men. Zarar bergen qurtlarnı Tutıp ğayıp etem men. Balqurt. İşim bardır kerçekten, Bal toplayım çeçekten, Qarap turmay işleyim, Tiyseñ, yaman tişleyim. Gögercin. Gürüldep er kün saba Qaraltıda yaşayım. Balalar kelip yem berse, Pek sevinip aşayım. Qırmısqa. Çalışamız bütün yaz, artel olıp yaşaymız. Yerge aşayt toldurıp, qışta raat aşaymız. Qarılğaç. Yuvalayım saçaqta, yazın künü sıcaqta. Er kün türkü aytam men, küzde sizden qaytam men.